Penghira comunidade ato TC Cameli tem que reta licença ao si governo, noi Cameli nebe ato TC tem que tinan tolo nuluana. Ministério da Agricultura, Pecuária, Pesca no Floresta, liusi Secretário de Estado Floresta, na fatem promove ai Cameli, tamba ai Cameli hanesan espécie nativo timor-lestenian, no ai Cameli mos, iha valor econômico nebe as, iha mercado railaran no mos mercado internacional. Tambane, Secretário de Estado Floresta, Fernandino Veira, husu comunidade, atulabele tesi ai Cameli arbiro. Durante ne, Cameli nebe maquia, ai Cameli nebe mac muris natural, no nomos ai Cameli, balu nebe mac anesa muris, iha tania comunidade sirania plan plantação rasik no mosia comunidade sirania uma oi no numa koto e agora da dau kameli sirania be mak moris natural ya ilaran i etan estragos etan ameaça susi comunidade balu ne be makanesa na fatin tesi ya tempo kala no mos tempo sirania be masinti sira siguru sira bele tesi ya tempo neve makanesa sira senti libre tamba ne makanesa apela na fatin ba itene sira daun sira ya timor leste toma prato bele na fatin cuidado ai kameli neve makia tamba ita ututu teng seria deber no obrigação prato bele cuidado na fatin itene riku soi neve makia se imi tesi arbiru de estraga de dan ela fo vantage en economia neve ba dia ba itania rairasi ba itania nasan tamba ne mak aproveita oportunidade ne apela na fatin ba timor antoma prato bele cuidado na fatin ai kameli neve makanese ia urino ne to tempo ida quando a governo determina ona kata bele tesiona ita bele autoriza fo licenciamento prato bele tesi tambai kameli agora dada ugia ne ai kameli neve mak sinura kliu antau ita la bele tesi ia tempo ida neve bara ne afirma ai kameli neve atu tesi tenki atinjona tinan tornolo nune ai kameli refere iha morin neve diak Corpo Guarda Floresta consegue capturar ona e tenia comunidade balu neve makanesa nakar itu antes ia kameli kair depois oninia barambuk tirasi depois halo proseso baia polisia continua baia misteru publiku depois toia tribunal daramo a decisão mai ladung ho sasifas baia ia parte governo nia tambane maka awano in parte governo a mutu ko parte judiciais insa coopera malu coordena malu para insa para itabele criminaliza ona itani sido da un balu ne be makanesa la ia responsabilidade awano ita ia lei anesa regime geral floresta número 14/2016 ita ia lei número 5/2016 con ava sistema nacional área protegida Ita ia lei número 20/2020 konaba regime juridiku konaba proteção di biodiversidade sira. Lembra kata kia tinang riuroronulu, governo halo investimento kuda ai kameli iha bobonaru atabai, iha rai hektare atusida lima nulu, iha julo kovalima hektare atusida, iha vikeke hektare liu atusida, iha baukau no balibo entre hektare lima nonen. Ia tinan kotuk, Ministério da Agricultura, Pecuária, Pesca no Floresta, halona produção bafini ai kameli, hamutuk rihun neng nulu, batina indane sei produs rihun atus rua lima nulu, to rihun atus tolu, tamba orsamentu la suficiente. Tito Silva, Ziemen.